и все. Беләгеҙме, тышта ниндәй дубак. Вообще капец. Вот иртәнсәк торһаң бит, весь бит сырышып тора. Нишләп алар, мин аңламайым. Бөтөн машиналар килеп сыҡҡан ана. И ошондағы машина мине бесит прям. Короче, дуҫтар, беҙ ретро дискотека тыңлап тороп, Азалия менән завтрак итеп ултырабыҙ. Ҡарағыҙ беҙҙең ниндәй завтрак. Аш, суп лапша, кисәнге. Evet, Азалия. А юҡ, вообще, поза-поза вчерашний. Ну, жалко, блин, таштарға. Ну, тәмле аш вообще-то. Вояж, вояж! Вояж! Вояж, вояж! Короче, дуҫтар, мин киттем маникюрға. Тышта капец ныҡ һыуытҡан. Хәтәр һыуыҡты. Тышта бер кеше юҡ, представляете ме? Минән башҡа. Бына ҡарағыҙ. Бындай һыуыҡта даже хужа этен сығармай тышҡа. Ә мин йөрөп ятам тышта. Бына, дуҫтар, беҙҙең деревенский салон красоты. Вообще-то беҙҙең ауылда тоже бар салон красоты. Белгегеҙ килһә. Ты где? Вот ты коза, Инна. Ты, значит, взяла и проехала возле меня. А я Мимо тебя не меня. видела. Не ври, как ты могла меня не узнать? Представляете, мин ошо тығып китеп бара инем. Был кәзә үтеп китте машина менән елдереп тороп. Ты что меня не посадила? Да не видела я тебя. Не ври, не видела на меня. Я Как тебе не спешила стыдно? скорее на работу. Вообще капец, Оля. Короче, дуҫтар, мин тағын да килдем әле бында Иглиноға проверкаға. Мин Мәскәүҙә булғанда нимә эшләгәндәр икән былар. Тик шул килеш. Эй, хотя бына ни, гараждың крышаһы бар икән уже. Был пока өйҙөң тышы шул килеш. Эй, юҡ, үҙгәреш бар, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Тәҙрәләр ҡуйғандар бит. Наконец-то. Здравствуйте. Альфир, сәләм. Альфир ҡайнышында бызылдығы сыға. О, ҡарағыҙ, дуҫтар, әҙерәк бына үҙгәрештәр бар. Бында уже вагон ҡаҡаға башлағандар ҙа. О, һаумыһығыҙ? О, тәҙрәләр булғас. Тәҙрәләр булғас, совсем другой вид. Evet. Сәләм. Ҡарағыҙ, ниндәй аппарат менән вагонка ҡағалар. Хәҙер күрһәтәм. Бына. Ошондай аппарат. Воздух набирать итә. Альберт, пистолетыңды күрһәтәм. Бына, дуҫтар, ошондай пистолет менән ҡағалар ошондай вагонканы. Вагонканы алалар. Был вагонка, стиль вагонка. Һәүәт, Альберт? Стиль вагонка. Бына ошайтып ҡуялар. Базына индерәләр, һуғалар ҡул менән. Шунан һуң пистолет менән күрһәтәм нисек пистолет атаһы. Ошайтып дөбөр шатыр аталар. Күрәһегеҙме? Нимәндәй? Шәп кенә сүкеш. Һәүәт, Альберт? Ана ҡайным вагонканы нимәне ҡырҡа. Элекке борон замандағы пила кәрәкмәй. Был теге электрический пила. Быз-мыз и все, быҙып сығарҙы. Унда ана әллә ниндәй утеплительдәр алып килгәндәр. Ҡарағыҙ, дуҫтар, был бүлмәне уже бөткәндәр. Ана весь вагонка ҡағып бөткән. Ҡайным. Evet. Ҡайным көлә. О, дуҫтар, бында зал була беҙҙең. Ҡарағыҙ, уже залда ла ана весь вагонка ҡаҡҡандар. Вот молодцы. Был полевая кухня. Ҡалай бысыраҡ ул бында. Даже ана лампочкалары бар, свеча. Нимә, арыныңмы? Арыма, вагонка плохого качества. Нимә эштә? Вот так. Алдап һатҡандар. Кем алдап һатҡан? Зубовский строительный рынок. Нимә тип һаттылар һуң? Ну, типа АБ, качество ужасное вагонканың. Штильный. Зубовский рынок? А, и строительный. Нимә качество ужасное? Ну, ну, во-первых, вот тишектәре күпме, моны тишек. Ә был Тишек. һин нимәндәй сорт алған һуң? АБ тип алған инем. Менә ҡара. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Ҡарағыҙ, сорт А тип вагонканы Альберт алған, а ул сорт нимәндәй Б мы, С мы, evet. Зубовский рынок строительный, һеҙ нәмәкәй инде алдап һатағыҙ инең баштары. Вообще капец. Алмаштырабыҙ тип әйткәндәр ҙә, ә беҙҙә бит көтөргә ваҡытыбыҙ юҡ, шәберәк эшләр кәрәк. Это же все время. Короче, бына, дуҫтар, перегородканы нисек эшләйҙәр. Перегородка эшләгәндәр ҙә каркас и тыҡҡандар. Һин нимә тыҡҡан бында аппаҡ? А? Пенопластмы? Короче, пенопласт тыҡҡандар ҙа ошолай. И шунан һуң ҡаталар вагонка менән. Малярҙар кәрәк. Красить надо. Малярҙар бармы бында? Ишеттегеҙме, дуҫтар? Беҙгә, короче, кәрәк малярҙар. Ошо стеналарҙы красить итергә. Если малярҙар булһа, откликнитесь, зинһар өсөн. Ҡара, пушка менән йылытып яталар. Бына был пушка эшләп тора. Оста, был нимә, пушка газовый баллон аша эшләй, что ли? Ана газовый баллон торасы. И бына, дуҫтар, еще бер пушка йылытып тора помещениены. Короче, шулай теге һыуыҡ ваҡытта гел беҙ пушкалар менән йылытып эшләйбеҙ. Эшләйҙәр инде, эшләйбеҙ тип хәбәр итә. Как будто мин эшләйем ни. Бөтәһе лә, короче, бызылдығы сығалар бында. Береһе бызылдай, икенсеһе бызылдай, өсөнсөһө бызылдай. Был, короче, строительная бригада быз-быз. Был, дуҫтар, ошонда була кухня. Да, правильно, мини кухняна, терраса. Ошонан сығып китәһең. Асаһың да террасаға. Ой, что-то асылмай. Ну что, Альберт Наилевич, вы объект укладываетесь в сроки? Сдадите вовремя? Нет. А? Нет. Как нет? Вы обещали же подписчикам моим и мне, что через 2 недели сдадите объект. Вы будете платить неустойки, слышали? Ладно, ладно. Не? Альберт Наилевич, вы какую вагонку покупаете? Много подписчиков спрашивают об этом. И сколько стоит она? Штиль 600 рублей квадрат. 600 рублей квадратный метр, прикиньте, штиль вагонканың. А этот, потом чем вы обрабатываете вагонку? Воск. Какая фирма? Ой, эти бумаги фирмы разные. Люкс декор. Люкс Декор воск менән обрабатывает, да, Альберт Наилевич. Кадр будет, красить будем же. На этот раз мы будем красить, а не обрабатывать воском. А почему вы решили красить, а не обрабатывать воском? Потому что вагонка на качество поламак, что квадрат красить. Потому что насар качество вагонка беҙгә һатҡандар. Шуның арҡаһында придется нам красить итергә. Так что малярҙар, срочно яҙығыҙ, пожалуйста, кемгә эш кәрәк. Иглинда, фронт работы Иглино. Короче, дуҫтар, бында була беҙҙең туалет. Шунан һуң отдельно бында бына ишек бойлерная була. Бойлерныйҙа ҡарағыҙ, нәмәндәй ни ҡуйғандар? Тәҙрә ҡуйып ҡуйғандар крышаға. Это выход в космос, короче говоря. Күрҙегеҙме? Хәтәр бит. Выход в космос эшләгәндәр. Алсаһың да осоп китәһең. Алдайым, был, короче, ни, люк крышаға эшләгәндәр. Чтобы крышаны время от времени ҡарап торорға инде. Ну, всякие проблемалар була бит инде крышала. Вдруг протекать итер, вдруг бер нәмә булыр, кем белә. Шуның өсөн шунда ҡуйҙылар люк. Ә теге ваҡыт Леруа Мерлинға барып эҙләнеп бит инде люк. Ни, әлбиттә, насар люктар, һыу үткәрә тип. Шуға ҡуйҙылар тәҙрә. Тәҙрә белмәйем инде, һыу үткәрә микән, юҡ микән. Интересно бит. Тәҙрә на потолке. Первый раз күрәм. Короче, дуҫтар, спокойно ғына ята инем монтаж эшләп видеоларға. Ҡотом осто, берәү дөбөр шатыр килеп инде. Аделина, сәләм. Ты что тут бродишь, такой холод? Посылки Сәсе принесла. ялбырап бөткән. Аделина ни, посылка алып килгән. А миңә что принесла? Патчи, которые вы заказывали. Ага. Короче, беләһегеҙ, беҙ бер нәмә эшләйбеҙ. Беҙ үҙебеҙ заказывать итә белмәйбеҙ интернеттан. И Аделинаға постоянно заказывать итәбеҙ, итәбеҙ, ошон Аделина беҙгә алып килеп бирә. Как Короче, был курьер беҙҙең. Где мои деньги? Где мои деньги ти? Мин даже ашарға ла бешермәгәнем, блин. Был Азалия әллә мәкәй заказ иткән, ә миңә Аделина алып килгән бына ошондай патчи. Был специальные патчи от прыщей, ти Аделина әйтә. Что уны йәбештерһәң прыщҡа, ошо патчины прыщ сразу же бөтә. Белмәйем, конечно, ысын микән, юҡ микән, но попробуем. Представляете, мин еще патчиның тышына почему-то сусҡалар төшөрөп ҡуйғандар. Это типа сусҡаларға ғына прыщи сыға. Короче, сусҡаларға ғына прыщи сыға. И сусҡалар йәбештерәләр. Нимә эшләп сусҡа төшөрөп ҡуйҙырғандар һуң? Мин аңламайым что-то. Странно. Ты сама пробовала такие? Нет, точно. Ну, если на вас нормально будет, я тоже себе возьму. Ишеттегеҙме нимә? Короче, прикиньте, бына ошондай патчи специальный от прыщей. Нимә генә юҡ был донъяла, ҡарағыҙ, дуҫтар, я Хоҙай. Альберт эштән ҡайтты, ҡарағыҙ әле. Кем минең шапканы спер? Был шапканы кейергә лә бирмәй, ҡара, алғандан бирле кейеп тик йөрөй. Мин бер тапҡыр ғына кейеп өлгөрҙөм вообще-то. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Присвоил минең шапка грибочекты. Аделина, купи папе такую шапку. Мужские же есть, наверное. Че? Ну, минең шапканы кейеп тик йөрөй. Купи папаңа шундай мужскую шапку самую большую, йәме? Нету? Дуҫтар, Аделина Азалияның посылкаһын алып килгән бит инде. Ул целый кучу әллә нәмәләр заказ иткән. Али әллә менән, короче, интернет-магазин. Ой, Алла, ҡарағыҙ, дуҫтар, әле бында ҡайҙа яҡыныраҡ килә? Ҡолаҡ заказ иткән. Ой, Алла. Күрҙеңме ҡолағын? Угу. А? Ай. Прямо һинекенә оҡшаған. Ысын оҡшаған да инде бит.